ou te faatalofa atu i lenei itula o le aso tapuai i le Atua, i le mamalu o le tatou atunuu ma ona paia taulagi e le avea, ia, mai lava i mauga tetele ia seia oo lava i le laugatasi o tagatanuu uma. I lenei vaega faapitoa o le polokalame o le Leo o le Olataga ma lana auaunaga masani, ia o lo o fai lava mo lo tatou atunuu. Ua logo i le faalogo, logo i lagona, logo i mafaufau, logo i agaga le gasegase a Malo ua tulai mai. O fesili e taua e tulai mai e, o faapefea ona aafia ai oe i lea gasegase a Malo? A o le a foi se fofo o i ai i lou finagalo? Afai e i ai sau matafaioi faaletulafono e fai i lenei gasegase, o le a o lo o taialaina ai ou faiva? Tautala foi ma le ava ma le faaaloalo i Ekalesia Kerisiano uma i le atunuu. O le a se tuumumusu mai a le Agaga Paia o le Atua i outou finagalo? O le a se feau tatou te molimoli o le Malo faatupu o le Atua i le Malo faatemokalasi o Samoa? Ia, a o le fesili foi faalautele i o tatou tagata e, o mamafa ia te oe lea gasegase Malo ua tulai mai? Do you care about what's going on and what's happening to our nation today? Ia, po o faatalanoa i mafaufau o nisi o tatou, ia, ma tatou le manatu mamafa i ai i le mea ua tulai mai. O se tasi o upu e masani ai le atunuu e afua mai mauga manuia o le nuu. Ae o le aoao o le aoaoga a le Tusi Paia faamalo faatupu i ona taitaiga mai lea taimi mai lava i le feagaiga tuai e oo mai lava i le feagaiga fou e oo mai i o tatou taimi e faalagolago le alu ae o le sosaiete o tagata i luga ma le alu ifo i lalo i le taitaiga o lo o taitaiina ai ia lea sosaiete. Ia o le tatou vaai lea lautele lea i lo tatou soifuaga. E taua ia i tatou ma tatou mafaufau ai i le tulaga ua fetaui ma i tatou i le taimi lea tatou te outou soifua ma tatou ola ai. Lea la, o le faamoemoe o le a faaaogaina e le Agaga Paia o le Atua lenei auaunaga e molimoli atu ai se feau faamafanafana, se feau faapupula loto, se feau faalaeiau, faamalosiau, se feau luitau foi mo outou uma o lo o faafogafoga mai ia i lenei auaunaga. A ou fia faitau atu nisi o afioga a le Atua e tuasivi i ai se talanoaga ma se auaunaga i lau faafofoga mai i lenei aso. O le Faataoto e 14, 34, o le amiotonu e viia ai le nuu, a o le agasala e faalumaina ai le nuu. Le Roma e 14 fuaiupu e 17, auā o le Malo o le Atua e le o meaai po o meainu, a o le amiotonu, o le filemu ma le olioli i le Agaga Paia. O Korinito muamua, mataupu muamua, le fuaiupu e 30, o Iesu Keriso ua tuuina mai e le Atua e fai ma o tatou poto ma a tatou amiotonu, o le na te faapaiaina mai, o lo tatou togiola foi o ia. O le Ioane muamua mataupu e 3 fuaiupu e 10, o le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua ma le fanau a le tiapolo. O i latou uma o e lē faia le amiotonu, e lē mai le Atua i latou. A o e latou te faia le amiotonu, e mai le Atua i latou. O le a se i fai le tatou tatalo, lo matou Atua, o le Alii oe o alii, o le Tupu oe o tupu, o Malo uma o le lalolagi, aua e afua mai ia te oe ma topule mai ia te oe lo matou Atua le ola o lau tagata. Aoaoga o lau upu moni faapena ona faamauina i lau Tusi Paia, o oe lo matou Atua, i lou aao topule le alu ae i luga, ma le faaeaina ma le faamamaluina, o lou aao pule foi e aveesea ma faamutaina. O le tatalo ia te oe le Atua e tusa ai ma lenei polokalame, le galue mai o lou agaga, o le mafaufau malamalama ina ia faalogo ma lagona, ia molimoli malamalama e lou agaga i loto o le atunuu, o e o faalogologo mai i lenei polokalame, e ui i le leo o lau meafaigaluega, ia lagona e le Alii i loto o ou tagata lou lava siufofoga, ma le galue mai o le Agaga Paia e molimoli atu le savali i loto ina ia lagona. Ia faamafanafanaina ai le atunuu, faalaeiau, faapoto, faaatamai, ma lui tau ai i matou e tusa ai ma le savaliga, ia ma mea ua tulai mai ma matou Atua. Au mai lava lea o le meafaigaluega i le atamai o oe i le suafa o Iesu. Amene. O le a faaulutalaina le savali faapea, o le amiotonu e siitia ai le nuu, a o le agasala e faalumaina ai. O tatou loto uma lava ia, o outou finagalo atiae foi ia ma lona taulaiga, e le gata ia siitia o tatou aiga, ia siitia o tatou nuu, ia siitia o tatou ekalesia, ma ia siitia lo tatou atunuu ma lana faigamalo. Ae ua tatou molimauina foi i lo outou soifua galulue ma i tatou uma, o le tele lava o taimi e faavaatuia ai lava lo tatou ola atiae ma lo tatou ola e galulue ina ia siitia o tatou sosaiete, ona foi e tumau i o tatou natura tagata le loto e faigata ai ona atiae o tatou sosaiete i le amiotonu. Ua tatou iloa i le tala a le Tusi Paia i le Tusi a Ieremia e 17 fuaiupu e 9 e fai mai, o le loto o le tagata o le mea e tau faaoleole. E leai se isi e malamalama ma na ia iloaina le tau faaoleole o le loto o le tagata. O lena e ia te oe lena, o lea ia te au, o lea ia i tatou uma lava. O le mafuaaga lea o le faavaatuia ma le fesouaina pea o lo tatou ola atiae ina ia siitia lo tatou sosaiete tagata. Ua tatou iloa, ua outou silafia foi, a faapea e atiae o lo tatou taofi o le tatou atamamai faaleaoaoina e siitia ai o lo tatou sosaiete tagata, ua e silafia, ua ou iloa, ua tatou malamalama, ua tele le atamai, ae afai e le faasagatonuina o tatou loto, e leai se siitia, na o le faaleagaina lava. Auā foi, a oo ina tele le atamai o le tagata, ae le togafitia le loto i le mea lea e fai mai ai le perofeta o Ieremia, e tele la lona faaleagaina, e tele lona faalumaina, ia, pe afai e taumafai e faaaoga le poto ma le atamai e aunoa ma lea. O le mafuaaga lena o le tatou faalogo i le tala a le tusi o Faataoto, ma le mau na ou uluai faitauina, o le amiotonu e siitia ai le nuu. Eo, se i talatala le mea lea e faamafanafana ai o tatou loto ia. O le amiotonu lea e talanoa i ai le tusi o le poto, o lo o talanoa i le tagata ma lana mea e fai. I tusitusiga a le poto, le atamai silasila ma le atamai faatino, o i ina e fanau mai ai pe o i ina e puna mai ai le amiotonu lea e talanoa i ai le tusi o Faataoto. Ona fai mai le tala a le tusi o Faataoto, o le atamai o le Atua e lagona ai e le tagata o le Atua le, pe iloa ai e le tagata o le, o le Atua le amiotonu e fai, ma le faamasinoga e fai, ma alalelei uma lava na te fai. O le tofa silasila lena faatagata o le Atua, o lea e talanoa mai pe o lea e taula i ai pe tuaeleele i ai ia tusitusiga a le tusi o Faataoto, ona o tusitusiga o le atamai faa-Eperu, e le gata e talanoa la i le atamai i le tofa silasila mamao i mea, malamalama i le uiga o mea, malamalama i le gasologa o le olaga, ia, ma iloa ai lea o le mea e faatino ma le auala e faatino ai. Lea la, o le atamai la e atiae ai le nuu, e siitia ai le nuu, e talanoa la i le tagata atoa ma lana mea e fai. O le tagata lea o lea e fai mai le tusi o Faataoto, o le tagata matau i le Atua. O le tagata matau i le Atua, o le tagata e poto i le atamai o le Atua, le poto o le Atua e le poto silasila, ia ma le poto faatino. The reflective wisdom and the practical wisdom. O lea e taou i ai, ia, o agavaa ia po o fua ia o le tagata matau i le Atua. Ao, Samoa ma lau faalogologo mai. O lo o molimoli mai le afioga lea mai le feagaiga tuai e aumai ia i tatou le taua e tatou te mafaufau i ai o le mea e tau o le tagata matau i le Atua. O le a muliai ona ou agai mai lea i le feagaiga fou. O le tagata matau i le Atua, o le tagata ua ia iloa le atamai o le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Faataoto, o le tagata e faalogo i le afioga a le Atua i le gagana faatamā ma atalii. O le tagata e faalogo i le upu a lona tamā, o le aoaiga a lona tamā, ma apoapoaiga a lona tamā. O lo o talanoa agai i le afioga a le Atua i lona aoao ma lona momoliga mai. O le tagata matau lea i le Atua, na te iloa le upu o le Atua, na te iloa le finagalo o le Atua, ma gauai ai lona loto e usiusitai i le finagalo o le Atua. O le matau lena i le Atua, o le tagata matau lena i le Atua. Fai mai ai le tusi o Faataoto, o le tagata atamai lena i le atamai o le Atua, o le tagata poto lena i le tagata poto o le Atua, o le tagata lena na te iloa le amiotonu o le Atua, na te faia le amiotonu o le Atua, na te iloa le faamasinoga tonu o le Atua, na te iloa ona ala o le Atua. A leai se matau i le Atua, e leai se atamai, leai se amiotonu, leai se faamasinoga tonu, leai ni ala tonu o le Atua, fai o le lea la i le faatulagaga e Faataoto Samoa, e le mafai ona o eseese le matau, le atamai, le atamai o le Atua, ma le faia o le amiotonu, ma le faia o le faamasinoga tonu. O le ala lea e ala ai ona talatala i lagi malie le tusi o Faataoto, le oa, le manuia, ma le sosia, ma le tamaoaiga, le laulelei, le manogi o le ola ma le faatinoga e oo i ai le sosaiete o tagata po o le olaga o tagata pe afai e ola ai i le mea lea, o le matau i le Atua, le atamai o le Atua, ma fai le amiotonu a le Atua, fai mai laia o le Tusi o le Faataoto, le amiotonu lena e siitia ai le lui. Ia tatou talatalanoa pea i le tulaga o le feagai atu ai. Na o le luitau la lea o tatou. E faapefea ona e, ona e silasila i le, i le i, i faafitauli e tulai mai? Faapefea ona e vaai i le, i le, i le gasegase a Malo ua tulai mai? Aua e faalagolago lou aafia i le gasegase lea. Faalagolago foi le atitiute o lou loto ma au mea e fai ma le ma le siomiaga faalelagona o lo o e nofo ai, i lau silasila ma lau vaai i le mea ua tulai mai. O le tagata matau la i le Atua, o lana vaai le vaai ai i so o se vaega lava o le olaga. O le vaai e i ai le Atua i totonu o mea uma e tutupu. O lona lalolagi, o le lalolagi o lo o i ai le Atua. O galueaiina o lona lalolagi, o lo o galueaiina e le Atua. O le atinae o lona lalolagi, o lo o atinae faatasi ma le Atua. O le tofa silasila lea a le tagata matau i le Atua i lona lalolagi ma lona atiaega o ona sosaiete. Samoa, ua tulai mai le gasegase a Malo. O se mea ua tulai mai, ae talatala ai o tatou mafaufau ma tatou vaai lautele ai i se fesili foi lenei ia i tatou, e tatou te vaavaai ai i tatou, o i tatou o ni tagata matatau i le Atua. Toe faalogo mai se i ou toe fai atua le tala lea. Fai mai le Tusi o Faataoto, o le tagata matau i le Atua, e ola i le atamai o le Atua, e ola e fai le amiotonu o le Atua, e ola e fai le faamasinoga a le Atua. A fai tatou te le silasila i le mea ua tulai mai ma le gasologa o lo tatou lalolagi i Samoa nei, i le tofa silasila lea a le tagata matau i le Atua na te faia ia le amiotonu, e ese o tatou aafiaga, tatou te aafia le lelei, tatou te aafia tiga, tatou te aafia, tulou lau faafofoga, e te aafia faatauasoina, ona tatou te le o iloa ai le Atua i le mea lea. O lo tatou pagatia lea. E tatou te talanoa uma i le Atua, ma tatou talanoa i le amiotonu a le Atua, ae o mea tatou te fai, ma upu tatou te tautatala ma outou saunoa ai, o le ata manino lea o la tatou vaai i le tatou lalolagi, e le o i ai le Atua i la tatou vaai. O le mafatiaga lea e mafatia ai lava le tele o atunuu i le talafaasolopito o le lalolagi o lea tatou te i ai. Tatou te amene lelei pe afai e tatou te faamaoni i o tatou loto i luma o le Atua, o le tatou mafatiaga foi lea. Auā foi tatou te talanoa i le Atua, ae tatou te le o matatau i le Atua i se matau, o le tatou iloa ai lena o le mea e manao le Atua ma faapena ai ona tatou faia. Se i malu ave lau faafofoga mai i le tala lea o le a ou fai atua. O le mafaufau aoaoina lelei ae le matau i le Atua, o le auupega i le lima o le alii o le lalolagi, ae fai mai le tala a le Tusi Paia o le lalolagi, o le taulaiga a le Tusi Paia e uiga i faiva o le alii o le lalolagi, o le taulaiga o mea na te fai, o le le faaleaga, o le kalepe, o le gaoi. Faavaatele lou finagalo ma faafogafoga mai ma e tusa ai ma le folafolaina atu o le tatou polokalame. So i le gagana a le feagaiga tuai, o le tagata matau i le Atua, na te faia le amiotonu lea e siitia ai le nuu. O le fesili, e faapefea ona fai tatou ma tagata matau Samoa? A pefea? Samoa, E ese lo tatou mapolotu, ese lo tatou le ola matatau i le Atua. Afai e te fia iloa po o oe o se tagata matau i le Atua, o e gauaʻi i le upu a le Atua, o e manatu o le Afioga a le Atua o lo o taialaina ai tatou, tatou te iloa ai le amiotonu a le Atua ma fai ai le finagalo o le Atua. A fai se faaiuga ma se filifiliga i se mea, e manatunatu o fetaui le faaiuga lea ma le finagalo faailoa mai o le Atua e ala i Lana Afioga. Ia, ae vaai la oe Samoa, o le 99% o le tatou atunuu e o i le lotu. Ae a le faia le mea lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, tatou te lolotu lava ma e aunoa ma lo tatou ola matatau i le Atua. Fai mai le tala a Paulo, o le Malo o le Atua, o le amiotonu, o le filemu, ma le olioli i le Agaga Paia. Le uiga o le tala, o le Malo atoa lea o le Atua ma ona taiala ma lona galueaiina, afai o oe ai o le tagata o le Malo lena, e galueaiina uma lava i le amiotonu a le Atua. Le amiotonu lena a le Atua Samoa, na faaalia mai i le sau o Iesu, o Ia o le amiotonu o le Atua, o le tatou poto, o le tatou amiotonu, o le faapaiaina, o le tatou togiolaina, o tatou lena, le togafiti lena mo tatou loto. O le auala lena a le Atua ina ia faapena ona faaulufale ai le Alii o Iesu i o tatou olaga. Faapei ia o le tala a le Atua, a Iesu i lana lauga, Ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. O le a le amiotonu o le Malo o le Atua? Iesu le amiotonu. Le mea la e fai mai Iesu tatou te faia, le amiotonu o le, o le, o le Malo. Lea la, faapefea ona fai oe ma tagata matau, Samoa, ona e le mafai ona tatou faia le amiotonu lea e fai mai ai le tala ua siitia ai le nuu, e le mafai ona tatou faia pe afai e le nofo le Alii i o tatou loto, le amiotonu o le Atua, ma galue mai le Agaga Paia o le agaga o le amiotonu i o tatou loto. Fai lea o tatou ma tagata matatau i le Atua, tatou te faalogo i le Alii, ma tatou iloa Lona finagalo, ma tatou faia. Ua lea le tofa silasila lena o le atamai o le Atua ia te i tatou. O le vaega muamua lea, o le amiotonu e atiae ai le nuu, o lo o talanoa ia te oe ma au, ona e leai se mea e tau o se amiotonu pe faavae i luga o le savili, o lo o talanoa, a righteous man will do what is right. O le, e le mafai e se tagata e le matau, e le nofo ai le amiotonu o le feagaiga fou, le Alii o Iesu Keriso i o tatou loto. E le mafai. A le faia lena, a le faamaualalo o tatou loto, e tatou te palasi lava i le faaletonu ma le mafatiaga e fai mea uma e tusa ma le mea ua tonu i o lava tatou lava manatu. Ona tatou oo loa lea i le vaega lona lua lea, o le tagata la, o le tagata matau i le gagana a le Tusi o Faataoto, o le tagata ua tauamiotonuina i le Alii, ua avea ma amiotonu o le Atua e tusa ma le tala a Paulo i le Tusi o Korinito, ina ua tatou talia le Alii Iesu, ma faapena ona aumai ai le Agaga Paia. Tagata la lena, na te faia le mea tonu. Tonu i luma o le Atua, matau le gagana a le feagaiga tuai. Tau amiotonuina i le gagana a le feagaiga fou, na te fai le amiotonu i luma o le Atua. So o le tagata ma lana mea e fai. O le a le mea tonu e fai e le tagata? O le mea e fai e fanau mai le atamai mai le Atua, the reflective wisdom of God. Ua malamalama i le finagalo o le Atua, ma ala o le Atua, ma taiala o le Atua. Ua malamalama lelei i ai le loto. Lea la, o le mea lena na te fai, o le mea e tonu i luma o le Atua, o le mea e tonu e tusa ma afioga a le Atua, o le mea e tonu e tusa ma apoapoaiga a le Atua, o le mea lena, o le amiotonu lena, fai mai failauga, e atiae ai le nuu, ona. ona siitia lea o le nuu. O le ala lea, e leai ai se mea e tau o se Tulafono atoatoa e faia i se faigamalo, e leai. So o se Tulafono lava e le atoatoa lava. No perfect law can be made under the sun in the government of man. E leai. O Tulafono e fai, e i ai taimi na fai ai ma le faamoemoe fai ai, e oo i le isi taimi ua iloa le faaletonu o le Tulafono lena. So e fai Tulafono e atiae ae vaai Samoa. E oo lava i le Tulafono e fai, ae a fai e le tagata e le o se tagata matau i le Atua, e le o se tagata ua tau amiotonuina i le amiotonu a Iesu, e galue ai le Agaga Paia i le Atua ma naunau le loto e fai i le mea lea. Corruption is always there. Corruption is around the corner. Aua foi e mafai e le tagata ona manipulate le Tulafono. Tusa lava, a oo nei i le tulaga foi lenei e lukaluka ai mea, ia, e faapena lava ona galueaiina le mea ina ia fetaui ma. O lea ou te talanoa atu lana na ou aafia ai foi i le mea lea, ia i le soifua au, i le ola auauna i le Atua, ona o la'u lea vaai i le faasinoga sa i ai i le taitaiga o galuega ma faiva faafaifeau, leai lava ma se mea o noatia ai le ala ma taitaiga galueaiina mai ai le mea, ae le o le silasila foi lea a le isi vaega. O le uiga lea o le tala lea la, o tatou oo mai i le taimi fai e i ai sa'u mea e fai, e i ai sau mea e fai e tusa ai ma mea ua tulai mai. O le fesili, o le a e taialaina ai lau fai ma la'u fai? O le a? Now, e le mafai mai le tala a le Tusi Paia, o le amiotonu lea, mea e sa'o i luma o le Atua, siitia ai le nuu. Faafefea ona taiala lau fai ma la'u fai? E faafefea ona define le amiotonu lea e te talanoa i ai? Tatou uma lava. A foi e faigofie lava ona tatou manatu, tatou saili le amiotonu o le Atua. But how do you define the righteousness of God? Is it the righteousness that works for me or the righteousness that works for you? How do we define it? Ia, le luitau la lea mo tatou. A o le fesili ea, fea e tu ai tatou i le lotu? O le a le tatou message e tatau ona fai? Where do we stand? Ia, i le mea lea. E filifili ni vaega faaupufai ia, o au te tu i le vaega lea, ia, o au te tu i le vaega lea, ia, o au te tu i le isi vaega lea ua, o le FAST lea ua faapea, le isi vaega lea, o le a le tatou feau o le Ekalesia? Na o le faamafanafanaga lea ia i tatou. O le tatou feau faamafanafana mo tatou nuu ma tagata uma, e le o le amiotonu e faamatalaina e tagata, o le tatou valaauina ma le tatou matafaioi, o le tatou tutū i le amiotonu lea e fai mai ai faataoto. O le fesili e faapefea ona siitia le nuu i le amiotonu lea? Lea ua tatou iloa lava, e leai se filemu pe a leai se amiotonu a le Atua. There's no peace if there's no righteousness. O le aoaoga atoa lea a le Tusi Paia. Mafuaaga lena, e vevesi lava o tatou loto i lo tatou va ma le Atua pe afai e leai se, e le i ai se, e le i nofo le filemu. O lo o faa-Samoa le Tusi Paia, o le leleiga ma le Atua, ua faia e le Atua e ala iā Iesu Keriso. Nofo i tatou, maua le tatou leleiga, tatou filemu lena ma le Atua, ona o le amiotonu ua faaalia mai e le Alii. E leai se filemu i o tatou sosaiete, se filemu moni i o tatou sosaiete pe a aunoa ma le amiotonu o le Atua. Aua o le amiotonu o le tagata always divides. O le amiotonu o le tagata e faapena ona fevaevaea'i ia mea. Lea la, o le amiotonu lea e siitia filemu ai Samoa. Filemu ai le folauga a le atunuu. O le amiotonu lea a le Atua, e le o se amiotonu o le Tulafono. E i ai le amiotonu o le Tulafono e faasaga i tagata solitulafono. That's the purpose of the law na fai ai e le Atua ia Malo. Fai ia me faasaga i tagata le usitai ma solitulafono. Sai, but law cannot create, it exalts a nation peacefully. No, it cannot. Why? Because if the righteousness is not in the heart of man, that will never work. E siitia ai lea o le nuu, siitia ai Samoa, siitia filemu, siitia manuia i lona tamaoaiga, siitia malosi, siitia atiae, siitia fealoaloai, feoeoeai, siitia lea, le amiotonu lea a le Atua. Auaga le amiotonu e siitia ai i luga ia le mea. Se isi amiotonu mai luga i e sau ai i lalo le mea, e masofa i lalo le mea, ma faaleagaina ai le mea. O le a le agasala e faaleagaina ai le nuu? O le gagana ma tusitusiga faaatamai le Tusi Paia. E le gata e o le laina e pito i luga e toe faamamafa i lalo, ia pe toe tuu mai foi se tulaga faa-contrast, faa-fetusatusaai, emphasize ai lava le mea lea e tasi. Lea la, o le mea lea e talanoa mai ai, pe afai e toe faaupu, o le agasala e faalumaina ai le nuu, o le tatou faia o le amiotonu ese. O le tatou le faia o le amiotonu o le Atua, a ua tatou fai la tatou lava amiotonu. Faalumaina ai tatou. What is right in your eyes? What is right in my eyes? O le tele la o le taimi, o le tatou amiotonu lava, e selfish le tatou amiotonu. It's about me and my benefit. It was concern me. Ia le mea lea, and it's always divides. E fai foi mea uma i le atamai o tatou, e fai faapito. E faalautele mai Samoa lou finagalo ma lau faafogafoga mai i le mea lea ou te talanoa atu ai. Because it affects us all. O le mea e faapena ona aafia ai tatou uma i le gasologa o le tatou soifuaga. Le ala lea, e faalumaina ai le mea, e le mafai ona siitia lelei ai le mea. E siitia ai aiga, ae siitia, a o aiga fevaevaea'i, aiga fefulituaai, aua foi o le mea e tonu ia te oe, e le tonu i le isi tagata. O le mea e work ia te oe, ae faaleagaina ai e isi tagata. E te lafoaia ai mea taua, ae siomia ai oe i ou lava manatu ia te oe. E te lafoaia ai values. A ou talanoa i se tagata i loga o le atunuu, lau le taua lona suafa, o le a lau silasila i le gasologa o faigamalo? Fai mai le tala a le tagata le ia te au, Rev, people will still give up principles, ia o le upu faa-Samoa na tau, ona o le fia ola. E lafoai e tagata taiala ma tuu i ai le gagana o tatou, le amiotonu o le Atua ona o le fia ola. That disgraces society. E faalumaina ai o nuu. So o le fesili, o le a le solution o le mea lea, o le a le fofo o nai lou finagalo? O le a le mea lea tatou te momoo i ai, o le a le mea lea te momoo i ai ina ia tino mai i le aso Lua o lumanai i le tauaofiaga a le Palemene, o le a? Le a le mea lea? Ia, o nai lou finagalo. Afai o i ai sau vaega e fai e te nofo sauni e fai, faapefea ona taiala lau, lau, le mea lena. Again, o le amiotonu e siitia ai le nuu, o lo o talanoa i le tagata o le Atua ma lona faia o le mea e tonu i le Atua. O le tagata mata'u i le Atua o le gagana faataoto, ua na ia iloa le poto le Atua i le mea e finagalo ai le Atua ma le gasologa o le olaga, ia, ma faatino ai ma le tagata ua faatuatua i le feagaiga fou, ua faaolaina le agaga, ua faatuatua ia Iesu Keriso e ola mo le Alii, e ola e fai le finagalo o le Atua ma mulimuli ai i le Alii ina ia siitia ai mea uma. O le taulaiga la o ia mea uma, o le a le feau a tatou le Ekalesia Samoa? Ou te faamafanafana atu ai i lenei savali, o faamafanafanaga le faagaeetia, ona o le tofa silasila lea faatagata matau i le Atua, la e afio le Atua i le nofoalii. A oo ina le faataga le Atua e pule, then God overrules. This is the history. This is biblical history. God rules and overrules. So when people do not allow God to rule, then he overrules and he works out all things. E tauaso ai la le mafaufau o le Samoa gaogaloku ae le matau i le Atua. E tauaso ai foi le tagata e le atamai i le atamai o le Atua. Ma le iloa ai le lima lea o le Atua, le ala lea e manatu ai le tele o tagata e leai se malosi na te faamasinoa le faamasinoga le tonu o lo o fai e tagata o le atunuu. History spells that clearly. E leai ia se tagata e tulai mai e fai ni ana faiga i lona atamai ma fai ai ana faiga e le siitia ai le sona sosaiete, ae siitia lava i e tu faamauga. There's always a time e faalava mai ai le faamasino o faamasino i le olaga o tagata. E omai ma uma atu, ae o lo o galue mai lava le Atua. E oo foi la i le tatou gasegase a Malo ma mea o lo o vevesi ai lo tatou atunuu, ma faamasinoga lava o lea ua tulituli lava po o fea mai. God is on the throne, Samoa. God is on the throne. E mafai e tatou upu na teu le ala, e mafai e tatou togafiti na teu le ala, but God is on the throne. God is on the throne. O le faamasinoga a le Atua, e le faaituau, e le faapito le faamasinoga a le Atua, e faamasino mai lava le Atua e tusa ma lana amiotonu, tusa ma lana faamasinoga tonu. Ae o le taaviliga lea o le olaga. So o le taua i le mafaufau ma le faamanatu ma le mafanafana a le Ekalesia, tatou aufaigaluega a le Atua, this is the time for us. O le taimi lea o le tatou galuega ina ia molimoli le feau o le Malo o le Atua, tatou tutū, tatou te lē tatalo mo Fiame ma lana vaega, tatou te lē tatalo mo ma Laauli ma lana vaega, ae tatou te tatalo ia faaalia mai le amiotonu a le Atua mo tatou uma. Le amiotonu a le Atua e lē faalava mai ona tau o se mea e fai mo ta. A o le amiotonu a le Atua a faalava mai, e le gata e faamasino mai i le mea lea, ae toe faasino atu ai tagata ia te ia ma lona finagalo. Ma le Malo o le Atua o lo o tatou vaavaai ma tatou faatalitali atu ai nei. So o le taimi lenei o le tuualalo ma le faamafanafanaga, o au lenei le faifeau, o la'u lea sao i le mea lea, o le tatalo lea Atua e, alofa mai ia Samoa, faaali mai lau amiotonu. O e la o lo o naunau e tulituli le amiotonu o le Atua faapei ona ou fola atu, o le tatalo lava lena mo i latou. O e le o naunau e fai le amiotonu o le Atua, ae fai le isi mea, po o fea le mea e agai ai, o la lava e silasila mai le Atua, ae faafofoga mai Samoa i le afioga malosi lea na faaiu ai lau faitauga o afioga a le Atua. O fanau a le Atua ma fanau a le tiapolo, o le mea lea e iloa ai. O lea, o fanau a le tiapolo, lau te le faia lava le amiotonu a le Atua. E faapiopio lava o latou ala. O le mea lea e iloa ai, o tagata o le Atua, tagata matatau i le Atua, tagata faaolaina moi o latou agaga, ua liliuina mai le olaga agasala, ua nofo tagata le atoatoa e pei o au, We are talking about sinners saved by the grace of God. Ua nofo ai le agaga o le amiotonu a le Atua. Lau te naunau a e fai le amiotonu a le Atua. E le mimiloa le amiotonu a le Atua. E le mimiloa Tulafono ua faia mo le nonofo lelei o tagata. It is always do what is right in the eyes of God. E lea fai mai le tala, o le mea lea e iloa ai fanau a le Atua, tagata matatau i le tala Faataoto, tagata tauamiotonuina i le gagana a le feagaiga fou, ua fai Iesu ma a latou amiotonu ma o latou poto faapaiaina, togiolaina, they always do what is right. O le fesili, e ono manaia le mea lea i le manatu o le vaega lea, but is it right in the eyes of God? Maybe you are asked to do a favor for the sake of some people, or for the sake of this party, or this party. But what is right in the eyes of God? O le tatou feau lea, tatou le Ekalesia Lau Kerisiano e molimoli, tatou tutuli i luma o le Atua, o le taimi lenei, a o lumanai le Aso Lua. This is the time for the church. O le taimi lea mo tatou le au faatuatua, le au matatau i le Atua. Samoa, e faigata ia te oe ona talia le pulu lea, pe afai e le o se tagata matau i le Atua. Ae o tagata uma lava e ola i le upu a le Atua ma latou iloa le upu, e amene lelei a le tala lea ua fai atua. O le manuia ma le siitia o Samoa, faalagolago ia te oe le faifeau, faalagolago ia te oe ma lau tatalo, faalagolago ia te oe ma lau taiala, faalagolago ia te oe ma lau faasoa, faalagolago ia i tatou, faalagolago ia te oe le toeaina faatuatua i le Atua, faalagolago ia te oe le loomatua matau i le Atua, faalagolago aisea, leaga o le tala a le Tusi Paia, e le o le faigamalo faapolokiki le malamalama e malamalama ai se atunuu, le lotu. Tatou tagata o le Atua, tagata matatau, we are the light of God for this nation. We are the salt for this nation. O le faafitauli, o le tele o taimi, ua le oona le tatou masima. Ua faapito, ua faaituau le faasusuluga o le tatou malamalama. And o le tele o taimi e a foi, ua leai se tatou oona. Ua faaituau ai le tatou malamalama. We fail to do the righteousness that exalts this nation. Lea la, o le taimi lenei o tatou, tatou tatalo, aua le tatalo faaituau, a le tatou tatalo le Atua ia faaalia mai lau amiotonu. E ala i au auauna ma e o lo o galulue i tusa ai ma tulaga uma e aafia ai. Tatou tatalo ia faagalue mai le aao o le Atua ina ia faamaite le matau i loto o ana tagata totofi, o ana aufaigaluega, le Palemene, le Ofisa o Faamasinoga, le Ao o le Malo, leoleo, tatou uma lava, o le tatou matafaioi lea, tatou feau lea, tatou te faaituau. O le tala a le Tusi Paia, o le mea inosia i luma o le Atua, le tatalo a e a i latou o e amio faapiopio. I se isi faaupuga, o le mea inosia i luma o le Atua, le tatalo e faia i le amiotonu ese. Le tatalo o lo o faapena ona tatou faia e le faia i le mea o la e faatonu mai e le Atua. O le mea inosia i luma o le Atua. Ae faafofoga mai le Atua, faifeau, o le tatou taimi lea. Tatou tutū i matagiolo mo si o tatou atunuu. Tatou tutū i matagiolo mo tatou o e na totofi o le atunuu ua fesouaina ia mea. A o lea tatou te talanoa lava foi i tagata o lea sa ave i ai o tatou faamoemoega, ae aua tatou te faaopoopo i ai i le vevesi, a o le taimi o le tatou tutū ma tatou tatalo nei ma taeao seia oo lava i le lua, o le favor a le Atua e faaloaloa mai i luga o ona tagata faatuatua. Lea la, e galue lava ma fai faiva o le tatou o le Malo ma e ua totofi. A o le siitia o le tatou atunuu e faalagolago ai a tatou tagata o lo o tatou taua i tatou o tagata o le Atua, ma le tatou tatalo. Tatou salamo i luma o le Atua i le tatou, ua tatou faaopoopo i le vevesi o le atunuu i nei mea o faiga palota ma mea uma faapena, ma ua lafoai, ua tatou fai le amiotonu ese. Tatou le tutū i luma o le Atua ma tatou tatalo. Ioe, sa fai foi laka ita paloka, ia ma faapena. But we are called to shine light. So o le taimi lenei, tatou, la le tatou mea e fai. La le tatou mea e fai, o le amiotonu e siitia ai le nuu, ia manuia, aua ne i tatou faia le mea ese, aua ne i tatou tatalo i luma o le Atua. Tatou fāō i luma o le Atua, ma tatou fetagisi i luma o le Atua, ma tatou tatalo i le aao o le Atua, ia faia lana amiotonu. Ia faia lana amiotonu. Ia faaloaloa mai lona aao sovereign e pule i malo uma o tagata. Ia faaali mai. O faamasinoga foi lenei tatou te vevesi ai ma tausaili lava po o ai lea, ia ma tele ai fetusitusiaiga a le Ekalesia Kerisiano Samoa. Pray. Tatou mea lea e fai, tatou tatalo le Atua ma lana faamasinoga, taimi ma le ituaso, ia faatino mai le faamasinoga a le Atua e pei o le fala e fola i le malae, ia iloa uma ai lava e tagata le amiotonu lea ua faaalia, o le vaega lea lea na fai, o ai lea, o ai lea. God will show that. A oo ina faaalia mai le finagalo o le Atua ma le aao o le Atua, e tatou te iloa uma ua saunoa mai le Atua, ua fai mai ia le faamasinoga tonu a le Atua. So o le mea lea, tatou le Ekalesia, le aufaigaluega, le au faatuatua, le toeaiina ma le loomatua ma tatou, tatou toe vaavaai po o fea lea ua falala i ai le, tatou te alolofa uma lava i o tatou tagata ma o tatou taitai ma o faapena. But if we play the wrong song, well, e le se tala a Levi, o le tala a le Tusi Paia. It's an abomination before God. The wrong song that we sing. It's an abomination i luma o le Atua, the sacrifice offered with a wrong heart. O le, o le, o le, o le, o le, o le taulaga e le malie i luma o le Atua se taulaga e fai, a ua fai mai le amiotonu e ese, ua fai mai le loto e ese, e ui lava ina tatou lagia le fuaiupu malie i le faalogo. But it's not. So o le taimi o lo o tatou i ai, tatou pese i le Atua, tatalo, tatou tatalo. Faaalia mai lea o le amiotonu o le Atua. Tatou, because every now, everyone is right. So mo e o lo o naunau e fai le amiotonu i le Atua, rest in peace. God is on the throne. Tatou foi i le tulaga leaga e mafai ona manumalo se mea. Ae le o le amiotonu o le Atua e malo. So you can win the victory, but you have lost the righteousness battle. So fai le tatou matafaioi faamafanafana i tatou le aufaigaluega a le Atua ma tagata faatuatua fiafia i le Alii o le taimi o le tatou tatalo. Le taimi o le tatou tatalo, tatou alalaga i le Atua, ia fai le amiotonu o le Atua. Faauma le tala a le failauga i lenei polokalame. A faapea e te oti taeao, o fea e te alu i ai? O fea le amiotonu lea e te faamoemoe ma e faalagolago ai? Only the righteousness of God in Jesus Christ offered to us will take you to heaven. Nothing that you do, e leai se mea tatou te faia, au galuega, e te alu ai i le Malo o le Atua ma Lona finagalo. A o lea ua aumai le avanoa, aumai le avanoa i tatou, toe vaavaai lea i ai i ou faiva ma mea na tatou te faia, ne i mea ane ua tatou maoaluma, ia, tatou palasi lea ia ua tatou maua le lalolagi, ae maumau ai o tatou agaga. O Iesu, o le tatou amio, o le tatou poto ua foaina mai e le Atua, o le tatou amiotonu, o le tatou faapaiaina, o le tatou togiola. Talia Iesu le amiotonu o le Atua i o tatou loto. Fofo loa le mea lea i totonu o tatou loto, e afua uma mai ai mea o lo o tatou faia. We'll have a better Samoa tomorrow. Alofagia e le Atua le tatou atunuu. Alofagia e le Atua finagalo o le Faigamalo ma le Palemene i le Aso Lua. Le Atua, tatalo ia te oe, o oe e pule i malo uma o tagata. O lou finagalo, atunuu uma, malo uma, o le fai o lau amiotonu. O le mea e tonu ia te oe le Atua ma lau silasila mai, faapena ona matou tatalo mo Samoa, lo matou Atua, o au auauna tagata, o oe e te faaaogaina i lou aao. Ia ua tatalo atu ai le Atua ia te oe i le gasologa o le atunuu nei, seia oo i le Aso Lua, ma faalogologo ma faafofoga le atunuu i le aumai ma le avane, ea o le tatalo ia te oe o matou loto ia fai lau amiotonu le Alii mo Samoa ma lana faigamalo. O le tatalo lea, viia oe i le suafa o Iesu. Amene.